Dalgaların 4 kilometre altında. En büyük zorluk derinlikti. Atlantik Okyanusu'nun dibinde dedektifler Air France'ın 447 sefer sayılı uçağının kalıntılarını arıyorlar. Bu büyük bir havayolu şirketiydi. Ne yapıyorsun sen? Bir uçakları 4,5 dakika içinde çakılmıştı. 228 insan öldü. Şok edici bir haberdi. Derhal Brezilya ve Senegal hava trafik kontrolörleriyle irtibata geçmeliyiz. Uçak kazası dedektiflerini büyük bir görev bekliyor. Bu kazanın neden yaşandığını kesinlikle çözemedik. En basit açıklama patlayan bir bomba sebebiyle düştüğüydü. Böyle açıklayabilirdik. Cevaplar enkazda gizli olabilir. Ama o delilleri bulmak Dur orada dur. yıllar alacak. Ne gerekiyorsa yapmış olmalılar.